Let's trust the process. People trust this process. United Seychelles is the only experienced party. Oh, my children, trust the process. People trust this process. United Seychelles will reform this country. Rastaman prays to the King of Glory. When the road gets dark, Jah light still shines. Children of Zion, lift your voices, for the Most High will never leave you alone. When the storm clouds gather round your door and your weary heart can't fight no more, when the nights are long and tears fall down, the King of Heaven still wears the crown. He sees every burden that you bear, every whispered prayer up in the air. Though the mountains rise high before your face, His loving hands will carry you by grace. Do not fear, do not cry. The Savior hears your every sigh. Through the valley, through the rain, His mercy flows again and again. God will make a way. Yes, He will. Through the fire, through the raging wind still. When the road seems lost and hope grows. I annan en kantite fwa nou'n tande, personn pa lao lalwa dan sa pei. E sa i en fraz lezitim letan ou get li an teori. Napa personn ki pa lao lalwa. Kestyon ki nou bezwen demann nou lekor, eski tou dimoun i respekte lalwa? Me ler ou pa respekte lalwa, si i ariv en moman ki ou kas lalwa ou menm ou, ek prosedir ki egziste, e apre ou war ou pou dir ou pa'n respekte lalwa, eski ou pare pou fer fas ek konsekans pa respekte lalwa? No matter who you are, ou bezwen ganny deal avek. Nou a pran legzanp dan Lanmerik. Ou kapab en prezidan, si in ariv ler pou anmenn ou devan lazistis, ou pou ale. OK? Annou al en kou deryer. Dan lepase, anba ladministrasyon Ramkalawan, in pas en kantite keksoz. E i menm dir li menm, toultan i dir sa, personn pa pou pas par lao lalwa. Minis in tap gard ek loto. Minis in sorti dan roadblock. Prosedir pey stamp duty lo later pa'n ganny respekte. I annan lanvironnman, Lasonpsyon pa'n ganny respekte lalwa pou fer sa proze lotel. Lasonpsyon pa ti sipoze annan proze lotel. Ti napa lease ki LDS pou donnen. Ti napa lavant ki ti pou fer. Prezan, mon pa kapab zis koze, kekfwa i annan dimoun, akoz i annan ankor dimoun ki ankor pe lager ek sa. Nou a get sa pti bout ki ti dir lo Lasonpsyon. Ki li, i elabor plis lo la, kote in ganny son lenformasyon, kote keksoz i ete, akoz gouvernman pa pe vann okenn zil avek okenn lorganizasyon, e la pour le moman napa okenn sa bann keksoz ki lo Facebook ki vre. Totalman mansonz, akoz napa okenn lease, napa okenn lavant lo Assomption. Nou reviv sa moman ki ti dir sa. Ki'n arive Assomption? Cheval Blanche. I annan lema, i annan miray, in ganny fer san lotorizasyon. Eski sa propriyeter ki annan Cheval Blanche i pa lao lalwa li? Lekel ki donn go ahead pour fer sa bann devlopman? Lanmar, lanvironnman i ganny afekte. Zofisye kot lanvironnman pa pase pour al tyeke tou sa bann devlopman ki pe arive kot Cheval Blanche. Ler zournalis i demann zot kestyon, zot refize pour donn lenformasyon pour fourni pep Seselwa. Medya i ganny deklare konman katriyenm pilye nou demokrasi. Tousala anba ladministrasyon Ramkalawan. Selman, kasyet lenformasyon pa le fourni nou. Prezan zot pe koz pa donn lenformasyon ozordi. Ki kantite lenformasyon zot pa'n donnen? Anse La Mouche. I monte, i prezant proze lotel li menm, lezot de afif laba anler State House. Lanvironnman pa pou ganny touse, tou keksoz in fini pran kont. En pti moman apre, Madanm Purvis i desann, i kriy lasasen, i dir, la la, lanvironnman pe detri bann pye dibwa laba Anse La Mouche. Zournalis i monte, i al fer reportaz, Ramkalawan i vini, i apel dimoun gro mous akoz pe dir laverite. Eski lalwa in ganny respekte? In dir napa personn pa lao lalwa. Sesel, nou pe fer sorti tousala akoz ozordi i annan bann dimoun pe sey asize zis vey zaksyon 24 lo 24. Zot veye eski nanm apre zot le anbet Seselwa. Ramkalawan ti dir pa krwar sa ki lo Facebook. Pa i ti dir? Mon rapel son minis spor ki'n deza dir sa ki pase lo Facebook la, pa krwar, zis pans pozitiv. Ozordi lekel bann pli gran akter lo Facebook? Ozordi zot pe fors zot dimoun krwar lo Facebook. Oli prensip ki zot in garde? Kontinyen dir zot bann dimoun pa krwar sa ki lo Facebook. Zot vin main actor, co-actor and so forth lo Facebook. Zot krwar ozordi lo Facebook. Lontan Facebook pa ti enportan, zot pe deray dimoun lo Facebook. Ah, sa i fo lenformasyon, bann dimoun vin dir isi, vin dir laba. Selman ozordi zot lo Facebook. I annan pa dormi aswar pour lo Facebook. I annan ki ganny peye pour lo Facebook kanmenm maltret dimoun pour nanryen ditou. Maltret tou kategori dimoun. Selman pa get zot lekor dan laglas ki'n fer sexual assault. Eski mon met sa la ater sa bout la, sexual assault? Akoz dimoun, akoz ou ti fer sa, frer? Ou'n tromatiz piti dimoun. Seselwa pa devret krwar dan sa bann kalite dimoun. Akoz sa bann kalite dimoun napa nanryen pour anmennen, pour anmenn nou devan. Zot annan met dezord, akoz zot pe ganny en pti larzan. Zot pe fer politik dezord, diviz dimoun, en politik ki pa laverite. Now, si ler Prezidan Herminie in vin dan lofis, in war li enportan ki i fer komisyon, se akoz i pa'n zanmen anvi zis tyonbo dimoun par malis pour met dan kaso, apre pour dimoun kritik li. Prezidan Herminie in war ki i devret servi komisyon pour investigate, sanmenm sa bann komisyon la ki LDS i per. Prezidan Herminie napa sa lentansyon pour met. Akoz si i ti anvi tyonbo dimoun pour met dan kaso pour en pe letan, pour 4 an, pour 3 an, i ti a fer li osi. Be i pa fer. Be sa ki'n fer sa, par malis, ek bann keksoz ki'n arive, ler komisyon pe pas bann, pe investigate, pe kriy bann temwen pour vin temwanye, be komisyoner i ganny ensilte. Komisyoner ganny kritike. Efektivman, ou en bon perpetrator. Mon ti dir sa zafer perpetrator kote lalis ti ete. Devret kanmi ozordi pour vin dir dimoun i perpetrator. Akoz ou'n pran sa, ou'n kit en ta letan ek ou. Akoz ou'n kit sa en ta letan ek ou? Be dimoun ki ozordi ou'n met li dan bann lenstitisyon travay respektif, ou pa kriye pour dir zot perpetrator, ou ki'n met zot. Mon pe dir Wavel sa. Li ki'n met sa bann dimoun dan plas travay. Ou pa kriye sa. Ou kriy Victor. Alors, Prezidan Herminie in war pour dir lazistis fodre i renye. Alors, kot mon'n fer resers, i dir komisyon i en pli bon fason pour ganny bann lenformasyon dan en fason endepandan. Alors, Prezidan Herminie in fer sa. Rapor i sorti, i dir pour dir i annan trip rapor Assomption, ki napa dokiman. Ler ti demann Ramkalawan, i ti dir pou anmennen, apre i pa'n anmennen, final report, in dir i servi larzan piblik ki li menm i dir sa kler, san kapab donn supporting document pour trip ki'n fer aletranze. Sa bann dimoun LDS i merit koz lo la. Rann kont sa bann larzan. Nou a gete ki pou arive. Si pou annan prosekisyon, alors si ou servi larzan piblik, napa rikord. Si annan prosekisyon, mon pa konnen, rapor in fer, sa se lotorite ki responsab, mon krwar biro Attorney General i a deside. Rapor lenvestigasyon prizon. Nou tou nou'n war ki'n arive. Progranm pase lo televizyon live, zot kriy lasasen, dir Lakour pa fer pase sa. Me si ou pa'n fer nanryen, ki ou pe per? Tousala bann size ki bann dimoun LDS la, sa de pti boug deor ki pe alimante la, la mon met ater ek zot. Bon, zot kapab zour mwan tou lazournen. Zot kapab maltret mwan tou lazournen. Selman Sesel antye i konnen akoz zot pe atak Jerry Sopha ozordi. Akoz sel boug ki pou sorti pour montre zot pour dir zot osi, zot in fini kontaminen. Mon konn zot malad. Zot viris mon'n gete anba mon mikroskop. Zot malad. Parey zot dirizan la anler la. Zot pa fou zot. Zot pa fou. Latet ki pa bon. Now, Komisyon Prizon i ava sorti avek son rapor ek lezot komisyon ki annan ankor. Be nou'n tande bann dimoun ki'n dir, i ti ganny lord, i ti dir nou fer sa, kanmenm dimoun napa drog, fer sa, tyonbo zot, fer menm zot prizon. Nou a konnen lekel ki ti dir bat dimoun, si in dir, si pa'n dir. Finalman, ler rapor a sorti, mwan mon pa konnen, ou pa konnen mon frer, ou pa konnen mon ser, nou a gete. Nou a gete ki pou come out. Be si i annan dimoun ki ganny prosekite, kwa ki mal ek sa? Napa nanryen ki mal ek sa. Akoz mon pe dir napa nanryen ki mal ek sa? Akoz Jerry pe dir sa ozordi? Kekfwa mwan mon a dir, zot a dir mwan, mon pe zis dir, mon pe kritike. Be ou konnen ler en sarpantye i fer serkey, i bliye si i pou servi li menm apre. Ekout sa. Sa gouvernman ki la, i en gouvernman ki pou respekte lalwa. E letan nou pe dir nou respekte lalwa, savedir, menm si ou LDS, si ou'n tonm an deor lalwa, lalwa pou deal avek ou. Si ou an deor lalwa, ou kapab lider en parti politik, ou kapab nenport senyer, ou pou ganny dealt with avek anba lalwa. E sa mon krwar fodre nou ganny li byen kler. Ou kapab diriz en parti politik, si ou'n kas lalwa, ou pou fer fas ek lazistis. Me ki ou pe taye, ki ou pe kriye, ou pa'n kas lalwa ou, dapre ou? Ou'n fer interview, ou'n vin defann partou kote, left, right, center, pour dir ou lanmen i prop ou. Be ou lanmen i prop, lekel ki pou kapab ziz ou, met ou dan prizon, ou lanmen i prop? Personn. Napa personn ki kapab ziz personn si son lanmen i prop pour met li dan prizon, ouswa pour kondann li larzan, ouswa dir li koupab. Akoz ler ou pa koupab, ou pa koupab. Ler ou koupab, ou koupab. Mon fer mwan mazinen keksoz en kou. Mon rapel ansyen Prezidan Faure ti annan en sanson, i ti kontan. I dir ou, "If you live in a glass house, you don't throw stone." Be ler ou throw stone dan glass house, ki pou arive? Be lafreser i kapab antre ek ou. En lakaz an vit, ou reste ladan, ou anvoy ros, kas vit. Fernwar i fer, i annan gro divan, sa la nou rantre. Divan i vante li, i fre. Kanmenm ou annan water heater kot ou, delo i koul so, konman ou sorti pou swiy ou, i fre. Be si ou kas vit ou, ki ou ekspekte? Lafreser pou bez ou. Aprezan la, ou ava konpran lot ler, ou pa anvoy ros dan lakaz an vit si ou anndan pe reste dan sa lakaz. Alors, ou'n kas vit, ou bezwen aksepte ou lafreser akoz move tan in deklare. Pas en bon lazournen zot tou. I was wrong. I now trust the process. Trust the process. Let's trust the process. People, trust this process. United Seychelles is the only experienced party. Oh, my children, trust the process. People, trust this process. United Seychelles will reform this country.